Swastiastu. Pamiarsa sinareng sami, matemu malih sareng titiang Komang Risa Anggreni ring acara Orti Mahaprabha. Titiang jagi nyarengin pamiarsa sinareng sami kirang langkung 4 menit ring acara Orti Mahaprabha. Ring rahinané mangkin nemonin rahina Buda, pinanggal 7 Désémber 2022, mungguing orti sané kaaturin inggih punika karya nyanjan ring Désa Selat. Karya nyanjan ring Désa Selat inggih punika karya sané kalaksanayang nyabran kalih warsa ngawarsa nuju rahina purnama sasih kedasa sané kalaksanayang 4 bulan ngawit saking bulan Agustus ngantos puput ring bulan Novémber. Désa Selat magenah ring Kecamatan Sukasada, Kabupatén Buléléng, Bali. Désa Selat wénten upacara sané mawasta karya nyanjan. Karya nyanjan inggih punika karya sané kalaksanayang nyabran kalih warsa ngawarsa sané nuju rahina purnama sasih kedasa sané kalaksanayang 4 bulan. Ngawit saking bulan Agustus ngantos puput ring bulan Novémber. Dudonan acara karya nyanjan Désa Selat inggih punika sané kapertama ring bulan Agustus wénten upacara melis. Melis punika kalaksanayang saking Pura Désa Selat nglantur ring Pura Segara Celuk Agung. Selanturnyané ring bulan Séptémber wénten karya ring Pura Bukit, Danu Tamblingan, Pura Sukajati, Pura Wingin, lan Pura Sari. Bulan Oktober wénten karya sané kalaksanayang ring Pura Pulaki, sané magenah ring Banyupoh, Kecamatan Gerogak, Kabupatén Buléléng. Ring bulan Novémber, karya ring Pura Désa Selat sané kalaksanayang tigang rahina wénten silih sinunggil tradisi naur panempuh sané patut kataur olih krama istri sané ngantén ka désa lian. Antuk ngaturang guling bawi ring karya nyanjan, utamanyané karya ring Pura Désa. Selanturnyané ngawit karya ring Pura Dalem. Ring pamuput acara karya nyanjan inggih punika panerus sané kalaksanayang ring Pura Segara Celuk Agung kasarengin krama désa adat Selat Panan Banten ngantos puput. Narawakia sané kapertama wénten Bapak Putu Mangku Arsana SE, pinaka Jero Mangku Désa Selat Panan Banten, maosang indik dudonan acara karya nyanjan ring Désa Selat. Tiga, diawali dengan, sebelum purnama ketiga diawali dengan puja wali di pengulu. Narawakia sané kaping kalih inggih punika Bapak I Putu Mariasa SE, pinaka Bendésa Adat Selat Panan Banten, maosang indik ngaturang suksema majeng ring krama Désa Adat Selat Panan Banten sampun nyarengin acara karya nyanjan punika. Pada tahun genap, ya. Ini mengacu pada tradisi adat dan budaya dan dresta Selat Panan Banten. Nah, kemarin kesempatan ini yang sampaikan kepada semua kalangan masyarakat, khususnya Desa Selat, bahwa dalam pelaksanaan kegiatan ini, saya atas nama pribadi dan atas nama lembaga desa adat mengucapkan banyak terima kasih. Narawakia sané kaping untat inggih punika Bapak Kadek Agus Dwi Ermawan SPD, pinaka penyuluh bahasa Bali Désa Selat Panan Banten, maosang indik yowana Désa Selat ring karya nyanjan. Karya nyanjan ring warsa 2022 puniki. Nah, titiang pinaka penyuluh bahasa Bali Désa Selat ngicénin imba utawi masukan majeng ring semeton titiang sinareng sami, inggihan pamargi pulapali karya nyanjan ring warsa puniki, utaminnyané majeng ring regenerasi utawi yowana Désa Adat Selat Panan Banten sampun prasida mamargi antar, makaduaning inggihan ring tradisi dresta sané. Inggih pamiarsa sinareng sami, tuah asapunika orti sané prasida aturang titiang. Yéning wénten sané nénten manut ring arsa Ida Dané sareng sami, titiang nunas geng rena sinampura. Puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.